Malawi Today. Tikulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. M'masamba a mchezo mukuzungulira nkhani iyi yomwe yavuta kwambiri komanso anthu amba kuloza zala boma. Tatiyeni timve nkhani imeneyi kenako kusogoloko tikubweresereni chilungamo chenicheni cha nkhaniyi. Kumeneko ripota wathu Abdul Majid Ntenje adakali m'mudzimo pomwe thupi la mnyamatayu layikidwa m'manda chakumasana komweko ndi kulankhula ndi Majidiyu pa foni ya lamya. Zoona, nditha kutsimikiza panopo ndili m'mudzi umenewu wa Group Village Headman Sandama, Sub-Traditional Authority Mawera, mudzi mwa mfumu yaikulu Msabwe, boma lino la Thyolo. Anthu akuchoka kumene kumanda panopo posiya malemu amenewa amene dzina lake ndi Sunganani Pesulo wa zaka 70 zakubadwa, ndi munthu wa chialubino. Nkhani ikuti pali mkulu winake wochita malonda amene dzina lake ndi Wiladi Mikaele amene akuganiziridwa kuti anayitana mnyamata amene nyumba mwake. Nyumba imene akuti simumakhala anthu, simumachita china chilichonse, nde anamuyitanira nyumba mmenemu nde ndikumnyengerera ndi mabisiketi ndi zakumwa zosiyanasiyana wa bizinesi. Kenako anatenga chingwe cha tsaka la mchere ndikummanga pakhosi ndikummangira kumwamba kwa denga. Kenako atapanga zakezo, mwanayo ndikufa, anatenga chikwanje ndikudula chingwecho ndikukwirira pasi pa nyumba yake. Ndeno mwanayo mmene amammangirira akuti analira kokwana kawiri. Atalira kawiri, anthu ozungulira anamva, ena anakauza afumu, afumu kuuza anthu mmodzi ndikupita kumuuza mwana wake kuti tsegulire nyumbamo, ndi mwana wasowa amene wacharubino amene dzina lake Sunganani Pesulo. Kenako anthu atakungana ndikutsegula nyumbamo, pamene anapezadi kuti mtembo wa mwanayu uli kuchipinda, amalira, ndipo anaoneka kuti amupha ndithu kwenikweni. Ndiye anthu amudzi okwiya, kuyambira dzulo lero anakwiya ndithu ndikuyamba kugumula, kugwetsa nyumba za oganizidwayo. Nyumba zimene zagwesedwa mzanga ni zokwana 11 zomwe za mbaleyu komanso azibale ake. Zimene ndingalongosole pano kuti ndili kuno kumudzi kuno, ndikuona nyumba zonse ndi zakugwa ndithu, zina zautchedwa kumene pamene ndikufika akumaliza kumene kuwotcha, ndikuona kuti utsi kungofuka papa. Zimene ndingauze mtundu wa Malawi ndi zimenezi, kuti mwana wa chialubino wa zaka 17 yemwe dzina lake ndi Sunganani Pesulo waphedwa m'mudzi mwa Group Village Headman Sandama, mfumu ya Mbawera, mfumu yaikulu Msabwe, boma lino la Thyolo. Chabwino Abdul, nkufufuza kwako wapeza kuti munthu amene anachita zimenezi chifukwa chani? Komanso pakadali pano ndi mmene walongosolera kuti nyumba zake komanso za abale ake ena zagumulidwa, zina zatenthedwa moto, munthu ameneyu ali kuti? Pakati panopo, Linda, ndinayankhula ndi ena amene nkhope zawo zili zakugwa, akunena kuti munthuyo ngochita business. Ndeno akuti iwo malinga mwawo, muganiza mwawo, akuganiza kuti amafuna akachite akagulitse paja pakati pa pamazika mphekesera zakuti anzathu mtundu wa chialubino mmakobiri. Nde iyeyo poganiza kuti agulitse business yake, akuti anaganiza kuti atenge mwana wa chialubino kuti akagulitse kumanga business yake ikwere. Nde ndinacheza ndi ena ake amene anati pakadali panopo munthuyu wathawa, mmene aliko sakuoneka iyayi, moti anthu ali akunoko ngokwiya ndithu. Masandaona kuti munda wake wina wachimanga watsitsedwamo, atchetchamo, chimanga mulibe. Tikumvetsedwanso kuti malemuyu komanso ndi munthu amene wachita zimenezi anthu anali pa chinzake. Ungatsimikize zimenezi? Panalibepo ubale. Limene ndingakambe kuti ubale panalibepo pakati pa munthu wakuganizidwa kupha munthu mwana wa chialubino ndi makolo ake a mwana wa chialubino. Tikafika nkhani ya kuyankhulapo ndi apolisi, nayesera kuyankhula ndi wofalitsa nkhani za polisi pa chigawo chino chakumwera, Aramze Mshani, komano sindinathe kuyankhula nawo ya ifo, foni yawo imangoyita. Pakadali panopo chimene ndingatsimikize ku mtundu wa Malawi, palibe amene ndaonapo wa polisi. Ndife tangofika apa ndi akhasala amene tinatsogozana nawo limodzi, akhasala adera lino, kuti tidzaone limodzi maloza ali kuno, komano ndikama kunena kuti apolisi ndaona m'maso mwangamu apolisi pakadali pano, mwina anabwera mbuyo mwa ine kapena abwera kutsogolo kwa ine, komano palibe amene wapolisi ndamuonapo. Zikomo kwambiri, Majid. Akuluakulu pa group pa, ndikukhulupirira nkhani mukuimva ya chialubino iyi kuThyolo kusandama, ndiye ndi kwathu. Koma amene waponya apayi, chifukwa chakulowa adadi wangozitengera mundale kuti ziziti kuti ati zayambika, koma sizoona. Zinthu zimene zinachitika 2017 and munthu anapanga zimenezo anaphedwa. Andi munthu amene akutchulidwa mwanayi makolo ache mmuzi mwache muzimo ife ndi mmene tili moyandikana muzi umene utikuziwa, koma munthu waponya apayi mwina ndi wa MCP kuzilowesa mundale. Koma musazikhulupire kuti zangochitika kumene, nzaboza izi, zinachitika kale 2017. Ndikunena ine kwathu ndi komweko kukutchulidwa kusandamako kutcholoko. Zaboza izi, amene mumfufuze amene waponya bwino zinthu zimenezi bwinobwino kutoko akuzilowesa mundale, sizoona, musazikhulupire kuti zachitika panopa ayi. Ndithu chimenecho ndiye chilungamo chenicheni cha nkhani, chifukwa tikayang'ana ma radio kapena kuti ma nyumba zowulisula mawu zikuluzikulu sadalembepo nkhani imeneyi, makamaka pa misambawo amchezo. Izi zikusonyeza kuti nkhani idi ndi yakalekale. Anthu akungotengerapo mwayi kutengera kuti kalero boma ili likulamula kunkachitika zinthu ngati zimenezi. Tsono pano anthu akufuna kuti abwerezenso zomwe zija kuti anthu aziona ngati kuti zikuchitika, koma pomwe zinthu zisakuchitika. Zikakhala kuti zikuchitika, ifenso tizabwera pompano nkukupasirani satani wa zinthu zimene zikuchitikira. Koma padakali pano sitidapezepo umboni wina uliwonse osonyeza kuti maalubino ayambiranso kuphedwa. Choncho tikungokupemphani kuti tipewe khalidwe limeneli, chifukwa ndi khalidwe loyipa kwambiri, ndi khalidwe lopereka mantha, khalidwe lozala mantha m'mitima mwa anthu akhungu lachalubino. Choncho tipewe kupanga zinthu ngati zimene, chifukwa malamulo akakupezani agwira nanu ntchito, ndipo mukamafalitsa nkhani zaboza ino mukatsekeredwa ku ndende, ife kwathu nkukuchenjezani. Choncho tiyeni tipewe khalidwe limeneli. Ndithu imene ndi nkhani imene yakhala ikuzungulira m'masamba mmene mwa mchezo kuti hayi kutcholo kwaphedwa alubino, pamene zinthuzo sizoona. Ndithu tikhale anthu osamala. Ino ndi Malawi Lero. Subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share, chifukwa zambiri zidakabwera ndipo nkhani zambiri tikubwereserani pompano. Takhalani pomwepo.